Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning 30 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumol, Nimpa Agapito Ong, para king malagwang kapaldanan Rita Marukot, para king kaladwan nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Salvador and Angelina Santamenang, Jesse Francisco, Alicent Gader Solatre, Barbara Del Pilar, Librado David, Felipe Lorega, Rufino Paule Senior, Rosita Paule, at ding sablang kaladwa king purgatoryo. Taya pu ing dalit a pamuklat. Tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala ring katang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, patang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang darapat para king kakayap da ring malugud keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturung pagkapilitan mung lungub king makiput a pasbul, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magparalampu arapan ning Dios para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pangasubli mung mie ing kekang Anak king kamatayan, beit ne ing bayung bie, ing pamaglasang pibatan na, binye bayung kaganapan king yatung mebaldug king kasalanan, ipaintulut mung kapilan man, e na ke sana alinlang ning kasalanan karing alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Gawan keng parating makayagum keka, bang mipagbanalan tula mi, at munti bie king lugud mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. King anti kanyan mu namang paralan, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung maina. Uling e tamu man balu nung makananu tamu sukat manalangin. Dapot ing Espiritu, ya mismu ing magparalumpu pan ning Dios para kekatamu. Ing Dios a manakit angga na king kabubusalan na ning pusu ning tau, balu na ing atyu king pilubluban na ning Espiritu. Uling ing Espiritu ya ing magparalumpu king arapan na ning Dios, alang-alang king keyang balen, at agpang king keyang kaburian. Balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap da ring malugud keya, ding inaus na at pinili agpang king keyang parasan. Ila retang keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane da ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing sablang kapanayan ku, O Ginu, atyu king malugud mung ganaka. Ing sablang kapanayan ku, O Ginu, atyu king malugud mung ganaka. Lawan mu ku at pakibatan, O Ginu at Dios ku. Ibalik mu mewala kung sikanan, ban ing kamatayan e ku takman. Magkang kakung kasalang keyang sabian, ikwa ke mu ring daigan, at ikatula na pa ing kanakung kasiran. Ing sablang kapanayan ku, O Ginu, atyu king malugud mung ganaka. Aku, Ginu, manalig ku king alang kupas a lugud mu. Matula ku uling iligtas mu ku, dalit ku keka, O Ginu, uli ning mayap a dapat mu kanaku. Ing sablang kapanayan ku, O Ginu, atyu king malugud mung ganaka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya. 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 Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, "Ginu, ditak la mu reng miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la reng bisang lungub a e milub. Kabud sera na ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kung katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at minum, at tinuru ka kareng balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitig-isipan, kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, i Isaac at i Jacob, at ing sablang propeta, at iko naman ibat king islagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king alamesa king kayarian ning Dios. Kanita, reng makatauli ngeni miyuna la, at ding makuna ngeni mitauli la. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Malapit na pu ing daun. Ila na mung aldo, manibat ngening aldo ngeni. Mekad siguru ikayu pu, pamilyar kayu kareng Kampo Santo. Pupuntang mumunta ku Kampo Santo, at akakit yu reng kekayung miyangun a bie makakutkut karin. Akutang yu na king sarili yu, miligtas na kaya ring kanakung kamag-anak? Ukarin la kaya ngening panaun ngeni? Miras la kaya king ligaya banua? Miras la kaya king purgatoryu? Ing makalungkut, pota miras la king lalam gabun. Ne? Iti pung pamunta tamu king sementeryu, iti pu e mu paganaka kareni pung miyangun a bie. Nune, paganaka ya mu naman kekatamu. Kaya banua-banua, pupunta tamu king sementeryu, na paganaka, minsan a aldo, magkera tamu naman karin. E yu pu isipan ita. Potang atiu ko karin. Minsan a aldo, na itamu kalupa da, o akayabe tala karin. Kayang kutang, potang atin tana kaya ketang lugar a ita, itamu kaya tanggap tang kaligtasan. Nya pu ing pisasabian, e mu pu kamatayan. Nune ing pisasabian, ya pin ya ing kaligtasan. Saguli mu ing mate. Saguli mung kutkut da ka. Pero ing kutang kaybat ta kayang mete at mikutkut, potang marap ta na king Dios, miligtas ta kaya. Kasanting nang paganaka nining kekatang ebanghelyo ngeni, ngana pung kabang ing Ginu, lalakad ya karing Jerusalem, ating metung a kinutang, "Ginu, ditak la mu reng miligtas?" Pekibatan ne ning Ginu na sinabi na, "Wa, ditak la mu, wa, ali la." O kaya, "Areng miligtas, milyun la mu." O kaya, "500,000 la mu." O 10,000 la mu. O 5,000 la mu. O dinalan la mu. E na sinabi ning Ginu ita nung pilan la reng miligtas. Nune, challenge ning mengutang. Nanung challenge sinabi na kaya? Ngana, "Pagkapilitan miyung lungub king makiput a pasbul." Ne? Bakit ita sinabi na ning Ginu? Uling kanu ing pasbul ning kaligtasan, iti talagang makiput ya. Pero ing pasbul na ning kasiran, iti malwalas ya. Kaya dakal la reng taung lulub e ketang pasbul ning kasiran, kasi saguli mu e. E na ka dapat magkapagpilit. Ne? Nune, ika mag-enjoy ka pa. Pero, ing papunta king pasbul ning kaligtasan, iti makiput ya. At makananu ya kanu kakiput? Ketang metung ebanghelyo, nanung sinabi ning Ginu, makananu ya kanu karagul ing pasbul ning banua. Makananu ya kanu karagul? O, kasing dagul nya mu ning busbus karayum. Ikayu pu, milab ko king busbus karayum. Yaku ing katwa ku na ngeni, pota pung sulut ke ing sinulat king busbus karayum, e ke akit e. Kailangan magsalamin ku pa. O. Pero sabi ning Ginu ngana, mas mayan ya pa nganang lungub ya ing kamelyu kesa king busbus karayum. Nanu ba ing sabian ning Ginu kaniti? Agyang makanyan kasing dagul ing pasbul ning banua, e imposible. Ne? E tang sabian, "Ay, kasakit na. Makiput ya ing pasbul banua. Ay, masyadu yang malati ing pasbul ning banua." Kaya ing kitang da kanita reng apostol, "Ginu, nung makanyan ya karagul ing pasbul ning banua, ninung miligtas?" Ne? Kaya pu, bakit pota waring mate tamu, atin tang dadala? Ala, agyang ing katawan yung pakasese ngayan. Ing katawan tamung pakasesen tamu, o apisan nang apisan, o didinan nang didinang cream, pampayanak nang pampayanak. Potang mate tamu, balu yu na ing itsura na. Kasing kasyas nya na ning dutung. Potang kay kanita, kananan na ka ning ulad. Ne? At malaso ka anting gabun. Nya, at nanu ing milub king pasbul ning banua? Imung kaladwa tamu. Ne? Kaya pu, nanu ing sinabi ning Ginu king kekatang ebanghelyo, ngana, o, katok na kayung katok at sabian yu, "Ginu, paluban mu kami." At pakibat na kekayu, "E ra ko balu penibatan." At sabian yu, "Kesulu mu kami pung mengan, minum, at minta ka king balen mi. Sinuru ka karing kekaming sinagoga." Pero nanung sinabi na ning Ginu karela, "Dumayu ko kanaku, ikong sablang mangaro kadapat, tumangis kayu at mitig-isipan, uling potang akit yeng datang ya ing kayarian na ning Dios, at kanita akit yu reng banal na makalukluk king lamesa ning kayarian na ning Dios." Kaya iti mu rin sabian ning Ginu kekatamu, e na sinabi, "Wa, miligtas ka, wa, ali ka." Nung sinabi na, o ining paralan, bang kanita miligtas ka. Pagkapilitan mung lungub king makipot a pasbul. At nanu ing pasbul a ita? Yapin ya ing pasbul ning kaligtasan. Na iti bie na ning Ginu, karetang akakit nang kakilala na. At detang makananu tayang pakilala ing Ginu. Aliwa ing lagyu tamu, aliwa ing itsura tamu. Nune, pakilala tamu ketang mayap a dapat a gewa tamu. Uling iti, ing milub karin king makipot a pasbul ning kayarian na ning banua. O Dios a mapaglunus, balikdan mu sana mamulub ding sabla mung anak at palablaban mu karing pusu ra ing api ning kekang dibinung lugud, at ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, ayatad do sanang milub king makipot a pasbul ding taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, tratusan do sanang mayap ding taung karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang anak, igalang do sana ring karelang pengari, ban mipakayap la't kumaba bie keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, e ro sana anting tutulak lumaban karela ring anak da, pauli ning labis a kaigpitan, nune sesen da la king disiplina at aral ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Abe tala karing panalangin tamu, ring kayadwanan da Richard Chona Yumul ning Pagapi Tuong, king malagung kapaldanan nang Rita Marukut, para king kaladua da di Jose Roman Senior, Junior, Antonio Luminada, Juanita Leandra, Pedro, Dorotea, Ibelen, Salvador, Angelina, Jessie, Alicent, Cheda, Barbara, Librado, Felipe, Rufino, ampo i Risita, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, tinuud me ing pakamalan mung Anak, bang maging kalupa mi sabali mu king pamikasala. Ipaintulut mung atukyan mi ing mabie nang alimbawa ning dibinu mung turu atyu king ebanghelyu, bang mi akwang milub king makipot nang pasbul ning kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tingap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tingap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Gawan mung karapat-dapat, tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipaintulut mung iting daun king kaligayan ning kekang lagyu, padalisayan na kami at idalang mas malapit king bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, lelangan meng meto yatu kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak, inya karampatan mu ing purian da ka, at pasalamatan king balayan a kekang binukud ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at inuman iting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Yapong kaya, Apung Erning, amo. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie, ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ri kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono, ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan kekayu, ing kapayapan ku mabie kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Bendisyun karing miyangu na bie. Ninu pung ating kopya para miyanaku? Tala ing kopya tamu. Panalangin tala ring miyangu bie tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie ampo karing mete, pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud, sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan ing itaid mi. Banggitan tala pu reng lagyu da reng sablang miangu na bie tamung kaluguran. Pasalamatan da king aldo iti para karing miangu bie ming pengari, kamag-anak at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan tamu pu ing Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Litanya para karing miangu na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a minyaklung king yatu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria, ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu la. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu la. San Miguel, ipanalangin mu la. San Gabriel, ipanalangin mu la. San Rafael, ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel, ipanalangin mu la. San Juan Bautista, ipanalangin mu la. San Jose, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta, ipanalangin mu la. San Pedro, ipanalangin mu la. San Pablo, ipanalangin mu la. San Juan, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol, ipanalangin mu la. San Esteban, ipanalangin mu la. San Ignacio, ipanalangin mu la. Santa Catalina, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir, ipanalangin mu la. San Fernando, ipanalangin mu la. Santa Lucia, ipanalangin mu la. Santa Teresita, ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu la. San Juan Pablo Kadua, ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta, ipanalangin mu la. San Carlo Acutis, ipanalangin mu la. Ikong sablang santos at santas ning Dios, ipanalangin mu la. King sablang marok, ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning keyang hustisya, ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo, ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya, ikabus mu la, O Ginu. King lungkut alang kasing para, ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan, ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat, ikabus mu la, O Ginu. King dalum a makapangilabut, ikabus mu la, O Ginu. King makapalablab a tangis at ngulangul, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumayuan mung lagyu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang binyag at pamagayunu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasat mu at pangapaku king krus, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangkutkut, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mie, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik mu king Ibpa, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung kaligayan king kawakasan ning panaun, pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mung kapaynawan. Pagkaluban mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili no sa king kapayapan. Amen. Talakad kayu pu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang king pamamuri keka para king kaganapan ning bie at ing kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu.